I^saa^yaa 1046 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv Ziouv nyei bou. 42 zaang da'yietv yiemc. Ziouv gorngv, Mangc maah! Naaiv se yie nyei bou. Yie baav jienv ninh. Yie ginv ninh daaih weic yaac a'hneiv ninh. Yie zorqv yie nyei Singx Lingh ceix bun ninh. Ninh oix bun maanc guoqv duqv baengh fim nyei leiz. Da'nyeic yiemc. Ninh maiv nauv, ninh maiv nauv fai heuc qiex mbui, maiv nauc fai heuc qiex mbui. Ninh maiv yiem heh horngc gorngv waac hlo. Da'faam yiemc. Luoqc diqc guaengv dopv mingh, ninh maiv auv ndutv. Dangh cov gaanx nyei sioux ninh yaac maiv biomv daic. Ninh oix zuqc zuoqc. Ninh oix ziepc zuoqv nyei bun baengh fim nyei jauv cuotv. Da'feix yiemc. Ninh maiv suei hnyouv yaac maiv namx. Taux ninh liepc baengh fim nyei leiz yiem lungh ndiev koiv nzou nyei mienh yaac zuov jienv ninh nyei leiz-latc. Tin-Hungh zeix lungh aengx corng jienv. Ninh zorqv ndau caux yietc zungv yiem ndau cuotv nyei ga'naaiv taanx nqoi, yaac bun yiem ndau-beih nyei zuangx mienh maaih qiex tauv, bun yangh lungh ndiev nyei mienh maaih mengh maengc ziangh, maaih maengc ziangh. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv. Da'luoqc yiemc. Yie, Ziouv, longc zoux horpc nyei jauv heuc meih daaih. Yie oix nanv jienv meih nyei buoz goux jienv meih. Yie oix longc meih caux zuangx mienh liepc jiez ngaengc waac, yaac bun mienh meih zoux maanc guoqv mienh nyei njang. Weic bun m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc, weic dorh zuqc wuonx loh wuov deix cuotv daaih, yaac bungx zueiz jienv loz-hmuangx nyei mienh cuotv. Yie se Ziouv, naaiv se yie nyei mbuox, yie nyei njang-laangc. Yie maiv zorqv bun ganh dauh, yaac maiv bun longc ceng yie nyei waac ceng diu daaih nyei miuc-fangx. Mangc maah! Zinh ndaangc nyei sic jiex mi'aqv. Ih zanc yie gorngv siang-sic naaiv deix sic maiv gaengh cuotv, yie ziouc zanc jaaix-ndaangc gorngv mbuox ninh mbuo. Ceng Ziouv nyei nzung. Da'10 yiemc. Oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng Ziouv. Jomc lungh ndiev oix zuqc ceng ninh. Mingh koiv nyei mienh caux yietc zungv yiem koiv nyei ga'naaiv, koiv-nzou caux yiem koiv-nzou nyei mienh oix zuqc ceng ninh. 11 yiemc. Deic-bung-huaang caux yiem naaic gu'nyuoz nyei zingh. Liemh Kandaa Mienh dingc zepv nyei dorngx oix zuqc cuotv qiex. Se^e^laa Mienh oix zuqc njien-youh nyei baaux nzung. Yiem mbong ningv gu'nguaaic heuc. 12 yiemc. Ninh mbuo oix zuqc taaih Ziouv, yaac yiem wuov koiv-nzou ceng ninh. 13 yiemc. Ziouv hnangv dauh mienh henv mienh oix cuotv mingh, yaac hnangv dauh mborqv jaax henv nyei mienh. Ninh oix zungx qaqv jorm hnyouv. Ninh nauc qaqv heuc mborqv jaax nyei qiex mbui. Ninh zungv hingh jiex ninh nyei win-wangv. 14 yiemc. Yie nyienz jienv nzuih lauh aqv. Yie sekv nzieqc maiv ko lo. Mv baac ih zanc hnangv m'sieqv dorn oix ndutv sin, yie heuc jienv tauv qiex kuonx njunh njunh nyei. 15 yiemc. Yie oix bun domh mbong, biuh-mbong benx ndau-huaang, bun ninh mbuo nyei yietc zungv miev-nqaai. Yie oix bun ndaaih tiuv benx ndaaih ziou, yaac bun wuom bamc nqaai mingh. 16 yiemc. Yie oix dorh m'zing maengh mienh yangh ninh mbuo zieqv maiv duqv nyei jauv, oix dorh ninh mbuo yangh ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh, maiv hiuv duqv nyei jauv-louc. Yie oix yiem ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx bun hmuangx tiuv benx njang, oix bun maiv yuonh nyei jauv yuonh nyei. Naaiv deix sic se yie oix zoux nyei, yietc zungv maiv guangc. 17 yiemc. Mv baac kaux diu daaih nyei miuc-fangx aengx gorngv mbuox dox daaih nyei miuc-fangx, Meih mbuo zoux yie mbuo nyei zienh wuov deix. Naaiv nyungc mienh oix zuqc tiuv nzuonx nqa'haav yaac zuqc nyaiv taux daauh. Norm hoc dauh ninh gorngv, I^saa^laa^en maiv kangv hoqc hiuv. 18 yiemc. Meih mbuo m'normh ndung nyei mienh aah! Muangx maah! Meih mbuo m'zing maengh nyei mienh aah! Mangc maah! 19 yiemc. Haaix dauh m'zing maengh se yie nyei bou, fai haaix dauh m'normh ndung hnangv yie paaiv mingh nyei douc fienx mienh, haaix dauh m'zing maengh hnangv caux yie horpc hnyouv wuov dauh, fai haaix dauh m'zing maengh hnangv Ziouv nyei bou. 20 yiemc. I^saa^laa^en Mienh aah! Meih mbuo buatc ziex nyungc mv baac hnangv maiv buatc nor. Meih mbuo nyei m'normh haih muangx duqv haiz, mv baac meih mbuo maiv haih, maiv haiz haaix nyungc. Ziouv weic ganh zoux horpc nyei jauv a'hneiv bun ninh nyei leiz-latc weih hlo yaac njang-laangc. 22 yiemc. Mv baac naaiv deix baeqc fingx zuqc caangv zuqc luv. Ninh mbuo yietc zungv zuqc wuonx jienv ndau-kuotv, fai zuqc zorqv daaih wuonx jienv loh. Ninh mbuo benx caangv daaih nyei ga'naaiv yaac maiv maaih haaix dauh njoux ninh mbuo, yaac maiv maaih mienh gorngv, Oix zuqc fungx nzuonx. 23. Yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih haaix dauh oix muangx naaiv deix waac? Nqa'haav hingv maaih haaix dauh oix longc hnyouv muangx? 24. Haaix dauh jiu Yaakopv benx zuqc caangv nyei ga'naaiv, yaac zorqv I^saa^laa^en bun luv nyei mienh luv, se Ziouv, dongh yie mbuo baamz zuiz wuov dauh maiv zeiz? Weic zuqc ninh mbuo maiv laengz yangh ninh nyei jauv, ninh mbuo yaac maiv gan ninh nyei leiz-latc. Bienv nzuonx bung oc. 25 yiemc. Weic naaiv ninh nouz haic, ga'qiex baeqv cuotv, bun ninh mbuo zuqc mborqv domh jaax ciouv haic nyei sic, maaih douz weih gormx ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv mengh baeqc. Douz buov jienv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo hnangv maiv hiuv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv yietc laanh mbuox jiex yietc laanh oc. Mbuo yietc zungv juangc jienv gong zoux. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.